Dumelang tsa kahle. Baruti ba ka le ba ratang haholo. Ya dumedisang kajeno ke ntate Sehiso J Mphote Mokudi. Ke motho ka seboko. Ha se ke matlameng kwana mo thile empa ke phela mona tlhabisa tswa ha jwale bana ba mme bana ka ga tswa kana bona re ka bona go monate ha re kopana na kajeno ke tlo fa thuto yona kajeno ha re thabile go ka nne ke a tshepa nna thabile ha re tlo kopana nne mo tsa ithuta ba tse molemo tsa tse modimo ke ba bona ba thabileng ha ba fumetse matsogo mo ba matsogo bona ba bontsha ba bang ba monate pelo tsa bona bana ke a tseba monate ampe o le monate hana tjena basadi ba teng ba phomotse kaofela ke teng ha go monate go monate ke a tseba hore a ka nnete ha re le sekolong go phomotse ke re phomotse ga tseo seng haholo re ja haholo le nna o e gora o ja teng a motswalle ka ka ja wa le wa tsa mme nna ke la ka go mo phidi ka lunch lunch o phidi ba ke sa lunch nwa go tla jale ye re fela ba ka wa go tla go ithuta ka tshwantsho sa barwetsana ba shome barwetsana ba kae ba 5 habedi ke 10 jale ba tsaba ba leshome bao Kreste ena go pholosa gona wa ka le wena makarate a etsa tshwantsho ka bona ke kopa ya re rapele pele re ya gole ka taba tsa go ka le modimo ga lebo tsana ge ba ka bana ba tena le tsa go tshwara ga jeno modimo re rapela le ke ntate ha wa mo modimo e tse ka bona ka bona ba bona go se wa teng bona ba tswe wa bona ba tsamata ba fe tšhelete e ngata te modimo ba fe dijo tse ngata wa fe matla magolo bana bana ba phele mo monate tsa bona wa fa kgotswa ba bona tsa bona ba tla phele malapeng a kgotswa teng mme a tla rapela gore te mo bona thuto na jeno e tla re tshwara go tsaba le shome tsa bona ka thuso gore ba la re isa te bona mme le bona tla re lokise go ya re ke le ge lokela mosha o tla ka ka se mana ha rapela amen amen wa tswala jale he ntshwara le tsena ke se fuwe ka poke empa ya fa sa go tsena bana ba ntshwara jere ke a tswa le ntshwara bona he ha re yo go Mateo 25 Mateo 25 Mateo 25 teng he ka ka temana pele fela a tla re bara taba tsela ke qoba ka fela ha re tlo di bara ka ofela fela tsa di ngata ba ba ga tsa ka tsa ba hle di go ba hantse ba la mona le ba tsa ka ba leng he e le hore di go tla qeteng ha monate fela ntse re bo hle re shebile a utlwa nye yes bona nye temana pele re fela he re mohlango mmuso wa lehodimo o tla tshwana le barwetsana ba leshome ba dilang pitsa bona tse ba tswile go kgahlanyetsa monyadi ke temana pele mohlango mmuso o ne o tshware ba tswela ba kae ba leshome ba kgahlametsa eng monyadi nna o ha ke tsena ba kae ba ile ba ka ya mo go nyalwang o se ke mo nyalwang ba kgahlametsa batho ba wa fihla mono ha ba tšhetela holong kapa kerekeng ba fihla mo ka koloi tse tsa ruta gore mona ka go tshwana le mona he ba go tsara shoma ba botho ba kgahlametsa eng monyana ke bana bobedi ba hlana ba bona e ne e be e le ba bohlano ba hlana ba bona e be le ba mawatle le go 5 e nngwe le ba bang ba bohlano 5 e nngwe ao le mawatle fela o tsa gona wena ya bohlale ka bo wa tsala mo ba tloa bana o etse ka tsana o tla ba tla mo go tsena jwa nna yo batlo o tshwana ba go tsela ba go ha jale he pero re ba mawatla ha ba mawatla ha ba nka lampi tsa bona ha ba nka le ole ha ba le ole lampi tsa kgale kwana
a ke ka tsona ha ke batho ba South Africa ke load shedding wa hae mane hore motlakase le siyo ga ntse ga dikeresa ke ra gopola jwale ga re bona teng lampi tsa teng no tshwana ole ile ka ha e kwana lampi tsa tsa ha e kwana a tshela eng parafini o le tswa le dituki jwale bana batho ba sanka ole ya tsona a go kwana tsona he jwale o tloga go tsana okay ga ke ba le ba bohlano sa bohlano tshwarele sa bohlano ha re tlo wa bohlano ka wa bohlano temana ya bone e re empa ba bohlale ba nka ole dipitseng tsa bona ha mo lampi tsa bona o kwe ka bohlale ba ba tla tswa ba nka ole mo o kwe o tlo ya re bosiwa bosiwa boholo ha e tswa mo hape bonang monyadi ke eo tswale mo kgahlametse ya ba botsana ba go kaofela ba etswang ba tsoa ga ya bona ba le bosiwa go kgathetse le ba tsoa le ikotlolla ba tsoa ikotlolla ja go ka ja go o tlo getswang ge mo kgahlametse o twe ya go tsena ba fetela bosiwa ya go tsena kaofela a ba kaofela ba tsoa ba lo se lampi tsa bona ba lokisa bana a go bedi in 8 mawatla a go wa bohlale re kgatsetseng ole wa lampi tsa gona di a tima a je ba monyadi o a ba ha tsana le mo se tuka ba ra fela ba yo sa ga di filetswe ila go bua ga tsawanye te bana a 9 re empa ba bohlale ba ga ba che e ke ya lekana rona le lona yang go ba ere ba ere kwa go bona le ithekela ba sa ya ithekela monyadi a tswang a fihla monyadi a je go ra he monyadi wa tla tswang no ga tsa monyadi wa tla ile bana ja ba tshwa o le bana lambi tswa nyang ha nna go ya ba tsamaya go ka ole ba tsa ba monyadi a fi Bueno, ha go kgona tsa banye ya ba twa mme ba itukisitseng ba kena le ena bohadi ko ba kena kae ba kena ka gare nyalo ka mono a ja bona hena go kena ka go nka mane ka ya bona wa bona mme ha kwala monyako o kwa go kena ka go a la tending o ka kena ka go ba kwala monyako a ntse ba go tsena ba bang ba ntlo fihla ba re morena re bulele empa ba a nnete ke kgolo ha ke le ebe le belang ke gona ga gobane ga le tsebe letsatsi le hora yeo moga motho a tlatla ka yona tswalla ya ka tlo ke dibiseditse ya tsona ga batho ba tla monka tse ya ke gona tsa ibanye le tshwa tsona opa ke ke tla pele ba go tsena kaofela ba entsiwang ka go tsena kaofela ja itlhape ka go tsena kaofela ba mengwe tswe lenyalo kaofela ba tse kae tsa lenyalo pele ba bang ba sa itlhophile hantle ba bang ba itlhopha jale bona ba tsona ke bona go di go ba teng ba diea go ba no di di ka sekgowa ba le ba teng itse ha o diea fela ba mafella ke o e ba ba tsaba gore he bona ge itlhophetse gore ha re ra khana go speak of that o la le tswa la ntse ona tswa e tukile ba ya bye yeah jale ka bena kaofela ba go tuba ka hela thuto la teng ba fanyana mona ba na e ka tela mona e reng le bele ke
re lebelang ke hore tabana ena ya fat ene lebelang ke hona ka ho bona ha le tsebe letsatsi le hora ka tsebe letsatsi le hora eo mora motho a tla ka yona ho Kreste wa tla kgetla o ba hodimo wa tla Kreste o tlo re nkela mmuso wa hae ha ke tsena wena ba tla wa hodimo le Kreste ha ba tsena nna ba tla hodimo mme ka ja bona e molena re na le moiti nna a ka nnete ba ke ra hodimo le nna e Kreste wa ka yeah ha kgona re itlhophela hore o Kreste a tla rona a isa hodimo ke kopa hore re le bana re ithute ho itukisetsa ho tla ho bile wa Jesu Kreste ha o re tswa ha re yona phelang hape o bua nnete ba sa o tswa ba bang ba etsa bonnete ba hore re tlo ba tswadi re mo ga matshaba ha o kgetse tsa teng tse mo kgajja tse ntle ka mma e re tse mo le di ratang mme seo tse mo se ratang ke seo mme wa hao e tlo se ratang mo le nkgono teng mo ka opela ba bile ba ga ntho e ntle le mo ha se mo ba ga ntse ntle o ha tse mpe tsa ba sata ene ya tswa go mmathe satane nna ke batla go mona o ha satane ka nnete ke batla go ngwana hae ho hang o hantle ha o a ntse ya mansion satane ha ke batla ya hae a tla gae le godimong a Kriste le o tsala ka he ya go mema ke re thogo ke tla o Kriste a ka tla o Kriste e thute taba tsa hae tse molemo ga ba ntse tse modimo e ge ga peleng ha mmogo o re ge monate wa temo di ge tla ka bona Kriste tla ga mathata nna tla bona sa ditlhopha ya e ba hle o tlo itlhopha ya tseba hlotlo kgetha ka se yona o tlo wa motjha ha o gola mona a ka tlang Kriste ka pela yotlhe ya tseba mme ke ipiletsa hle wena ka Kriste e le morena o thusi wa gago o tlo bona taba eno ga a le kwa hlago o go monate wa go dire o go monate o le monate o ka Kriste mo le morena o thusi wa gago gobane Kriste ke yena a re entseng bana ba o entse ntho tsohle ha o shaba ka ya Johanne evangeli ya mang ya Johanne ha o la pele mo fela mo nka tsamaya pele mo theo a o ra go Kreste o entse ntho tsohle bana re ke ya lentswe le Kreste ha ntho entswe ntle le wena so ke a le mema ha batho ba ka wena kgethang Kreste etsa mme etsa ntate mme ba le mo ka le mo phuso di kira so para mo kgethe mme wa ka ke toka mo kgethe go toka mo kgethe go se go mo kgethe ha mo kgethe fela ka bana ba hae a ka ga fa fatshe mona a ka lete ga sa tla go tsosa ge monate hape ge phela ha mo le lapa se re sa shulwa ge se wa tla empa ka tsebe nako ga tsebe go ga le letsa empa ena o wa itlhopha ngwana ka he a ka phele ka galela a tate modimo e bana ba hlomphang ga re ba etsa sentle ba sa utswing ba etsa ntho tse hantle fela ba thusa batho ba bang ba etsang ga ba sentle fela ya mema he ke tlo rapella he wena le mo thusa hore o e ngwana ya mamelang te modimo a rapeleng he le modimo ka tsa go laetsa ngwana bana ba nthusa ba tsena go ya ba kgetha di na teng hore no ra nthusa ba batla wa mamele ba etse ntho tse ntle gape ba teng bo ga ba go kgahlisa ntate ba etse ntho tse ntle gape ba tsedi ba bona ntate modimo ba gape la rona ka Kriste ntate ba thuse le bona gore ba tla go go phela ka mokgwa o mo modimo ga tanga teng rona ba kula re ga go batho ba thusa ba teng bona mme ta bona hle ba tla dikulo ba re ke go ba di ke hle ba bona teng bona a se reletse mme ta bona wa thusa ba go le hantle mmeleng le ke le wa teng modimo tse ga re kopa ka Kriste tla go fenya ga ba ntate amen a mtsala ga le bile haholo he le bona a mporoke yona o tla kopana pela go etlang ha ebe khotso mme a go sala hantle ke yena seiso wa moguditi wa mpolele ha ebe khotso ba ke la rata ka ofela ba